mengganti imam mengganti bisa. Turun nerang. Karena salah pemulus salah pe emangnya siapa yang salah ma gitu. Saya bolak balik anu. Ay, akan naman na rin turut sih. Coba mana tuh biasa. Cai salah na.
gue pedang ada. Kita kan ada sampai ayam bodohnya ada anggo buruan ada buru macita mungkin narong. Ay buku naisi. Ya kan tidak semua orang sama suara dua dong. Tiba tuh masalah cempreng. Shalom. Hurian itu hata, mau lihat tema di Tuhan, nama Aleon Tiki di hita, bui tamarpu di nama muji pasangapun guarni di bata. Dia mau manami nanami, tarlu mo bima na odope merminggu di bagasan huriat tahun, sian hami salut para lado ni huria, pasahaton, selamat datang, selamat hari Minggu madihita, di bata mamasu-masu hita. Taparade marohan ang pikirata, asa tapuka parmingguata, martang yang nahomay tadi bagasan rohat tabi, martang yang hita.
Amin. Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 570 ayat sada satro di ayat tolu. Langit
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata, say hamunang ado ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu dibuha siang hari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan. Endehonok kumaho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang, selehon matuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan, dohot roha na ringgas pasauton ulaun na denggan, selehon dame tuhami, asa sonang hami mangulu di bagasan pangundingan mi, say marsigatung tuhatamma hami, maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mam. Maredehita sian bukede nomor 180 ayat sada taba ayat tolu. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima sian 2 musapitu ayat sia. Molo didok Raja Firaun mandok hamu, patu pahamu ma sada halongangan. Jadi dohononmu ma tu si Aron, buat ma tu kotmi,
jala tipalhon tu jolo ni Raja Firaun gabe ulok mai ido sahatna. Atong rap magido gogo mahita tu adopan ide bata hombara tu patik nai. Ale Tuhan de bata sai pargogoi mahali maulau na hombara tu patik mi. Amin. Mare deite sen bukwede nomor 621 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata nagodangi di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan parasirohami dahami nadangolon narodohami tujolom manopoti dosanami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladangadong haporseaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manipil sian akka dalanmu. Masai gudang do pangalau sion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot akka dosani haposoon nami, dohot pangalau sion nami, sai ingot mahami hombartu asini roham, dohot denggan di basam, alani goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuahu ayahu dosi paluaho. Hasangapun ma di debata na di ginjang. Amin. Tabegima di pujian sian punguan ama. Mari dehite sian buku de nomor 197 ayat 1 dot ayat 2. Hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion tersurat di Matius 10 ayat 40 saat di ayat 42 tajahama marsikat soring. Nama jakon hamu ahudo jinakonna jala nama jakon ahu namar suru ahudo jinakonna disi. Napa inupon aek tabar satahu tu sahalaksian akan namet meton ala targoar si seaku ibana na tutu si tutudo udokon tuhamu dang namago upana disido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabegema de pujian sian punguan ina kamis. Tapuji Tuhata mari tebu kwede nomor 230 ayat onom dohot ayat pitu.
porsiau tai songona hina tidakon ni dongata saha porsiau di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosan na tumo palangit dohot tama. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria naga di gabian sianton di perbadia andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus nama terpajal doi bana di hau pinursilam na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhun nama naik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai perkuku na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persea di tondi perbadia jala adung sada huria nabadia huria atau panelak Kristen akan nabadia dohot ya sesani dosa dohot ya hatai namandok mula mangolu doso daging hala naung mate dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Tabege matik ting ni huriata di bagasan saminggon. Shalom. Horas ma dihita salhuna. Dihamuna amanami inanami ruas ni huriata. Tatangi homajo satokin titing namasa dohot titing nanaing si pamasauta. Di tonga-tonga ni huriata manipat nasa mingguan. Titing Minggu tanggal 2 Juli 2020. Topik ni mingguta makanguluhon hati goran dohot asni rohani debata titing nama ragam na perjolo di hari Selasa tanggal 4 Juli 2020 di Patupa pertangyangan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga P Tambunan Inang Boru Papahan di sektor 5 di bagas ni keluarga TM Sianipar Inang Boru Tapubolon. Di sektor pitu di bagas ni keluarga S Pasaribu Inang Boru Manurung. Dohot di hari Rabu tanggal 5 Juli 2020. Pertanggahan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga SM Sinaga Inang Boru Pasaribu. Di sektor Opat di bagas ni keluarga Situa S Simangunsong Inang Boru Siaturi. Dohot di sektor onom di bagas ni keluarga Egultom Inang Boru Simanukali. Alamat Boy Mataida di titing ni huriata naung disertu hita. Napaduahon hobar tu data na masuk tu huriata torok ni ruas na marulang tahun di bagasan minggon gudang na 40 hala. Hatani di bata imana tersurat di 5 Musa pitu ayat sia di doksongonon. Di baheni tama ikon boto ommo, jahobado debatam. Ibana do debata nasitong jala nabonar. Napasitong padan dohot asiniroha tu halak akka namakaholongi ibana. Dohot tuaka namangaradoti tonana. Pola maribu-ribu sudut. Tu sudah ruas ni huriata nama ulang tahun, hupasahat kami mas selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu nasida. Napa tuluhon dak danak nasorang. Di hari Jumat tanggal 27 Juni 2020 di basa-basa tuhata sada dak danak bawa di keluarga SF Manurung Inang Boru Lubang Gaul. Hipasdo dak danahi suang songoni nang naturas nape. Ingana nasida di Jalan Rawasari Tolu, Samarinda sektor Tolu. Napapaton barita habok niroha. Naparjolo nunga marujungolu kirana asel lasitopul almarhum. Na di hari Kamis tanggal 20 Juni 2020 tu
tutup umur 2 tahun 5 bulan. Boruni amata isitopul inang boru simbolon. Inganan nasida di Jalan Revolusi Gang Sukarame 1 nomor 74 RT 34 masuk sektor 2. Tatangnya koma Asamargogo Jalatumi Butarapul rohani keluarga. Acara pangumpulion sian huriata di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020. Napa duahon. Nunga marujung ngolu Supratman Manalu almarhum. Nah di hari Kamis tanggal 20 Juni 2020. Tutup umur 54 tahun. Nah hinabaluhon ni inang IL Boru Tapu Bolon. Inganan nasida di perumahan Borneo Mukti Sada Blok C nomor 4 masuk sektor Sada. Tatangnya koma Asamargogo Jalatumi Butarapul rohani keluarga. Jala acara pangapulion sian huriata di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020. Napalimahon pesta puncak Porseni Remaja Naposo di distrik 27 Borneo. Hobar tu program kerja HKBP distrik 27 Borneo. Sadarion di Patupa pesta puncak Porseni Remaja Naposo HKBP distrik 27 Borneo. Maringanan di gedung KNPI Balikpapan. Napaunopon pilihan lahu mendukung tuhuria. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 tapatu pado papungu pilihan amplop dana pendukung huria. Pinangidohomma partisipasi sian ganup ruas. Napapituhon laporan keuangan. Saldo kas ni huriata per 30 Juni 341.526.002 rupiah. Saldo kas pembangunan per 30 Juni 117.324 juta 117.324.827. Saldo kas kategorial per 30 Juni 12.093.450. Jumlah saldo keseluruhan kas ni huriata 470.124.320 rupiah. Namangihut jadwal organis dohot pro kantor dohot titing parhepengon boy mataida di lemparan tinting daung di share di hita ganup di pasu-pasu tuhat tama hita saluhuna. Songonima titing namasa dohot nanay nga kasi pamasaotan di minggu tasadarion alani tapasada maruhata martang yang mahita. Ali Tuhan debata Jahuba ama para sirohana sumurung. Hasangapom madiho ali Tuhan pinuji maguarmu sa isaut malomo di roham. Mauliate ma hudok kami ditikyon tuado pamu ali Tuhan nami. Di maluas hodo kami ali Tuhan rosian tonga-tonga ni bagas nabi be. Marsaur kami noaing di ngananon marpungu marsadani roha. Jala mamuji pasangapon guarmo dabadiai marhite-hite aka edenami. Jala laos ditikyodo kami ali Tuhan pasahaton tang yang nami tuho. Tung di hamalatihon rohanami do saluhut pabainommu di ngulu nami ali Tuhan siatiki nasalpu. Diramoti hodo kami mangula aka ulau nami na pinasaha mi Tuhami. Jala di palawas hodo naing kami rotu ingananon ali Tuhan. Asi maroham. Homa ali Tuhan namadongani kami. Jala homa namian di tonga-tonga nami. Jala homa ali Tuhan nami napasauton. Bagabagam Tuhami saluhuna. Tuhan di mata Jahoba manami hubuah kami maruas ni huriamon. Kami narono aing tu ingananon. Hodo na boto ahana perlu di bagasan ngulu nami. Tung saluhu do di pasikop ko di hami ali Tuhan. Alani hamali tiho kami masudi pabai namu di ngulu nami. Saya tangi homa ali Tuhan tang yang nami. Saya tangi homa pangiduan nami nahu pasatami tuho di bagasan tikyon.
Tuhan di bata jahuba manami adorang supasa tami tangiang pangodianan nami tu adopam muda badiai parjolo mahami urasi sian nasa dosa nami asa unang adong akka pangabati si pangidon nami siakko alani Tuhan unang maingot hami diakah orangan nami alai ingot mahami alani asin ni roham nagudangi Tuhami Tuhan di bata jahuba manami di program ni huriamon di patu pado pertangyangan sektor Selasa doho di hari Rabu homale Tuhan napaloson hami huriamon madoho di pertangyangan ni asa di bagasan pertangyangan ni hami manangihon hatam jala di si hami marede mamuji pasangapun guarmu nabadiai alani Tuhan homa napalasok kami asa si pardohot hami di pertangyangan ni Tuhan di bata jahuba manami songonima ruas ni huriam nama ulang tahun di bagasan sadarion godang na 40 halak hubak kami manasida tu adopam oleh Tuhan di perhatu turhanami do tunghodo nama debai umur tunasida alani sehoma tujulanon ale Tuhan nama ngaramoti nasida lehon akasilas ni roha lehon akahi paso di nasida ale Tuhan jala papos roha nasida asa di pasahat ngoluna tuho Tuhan di bata jahuba manami di pasu-pasu hodo huriamon di paluas hodo sadadadanak sorang di tonga-tonga ni keluarga manurung inang berlubang gaul mau liate ma ali Tuhan diho diramoti hodo dadanaki jala sipas donang natorasna huboh kami ali Tuhan tuho asa homa napa gudang-gudakon na mangalehon hai pason di dadanaki tujulan narion pinuji pinasanga maguarmu ali Tuhan di bata jahuba para siroha Tuhan di bagasan perminggon nami di bagasan Aryanon hubuak kami ma dongan nami na marhabot ni roha naung parjolo di alapho keluarga na haolongi hami keluarga na hiana holongan ni nasida siat tonga-tonga ni bagasna ima kirana asela si topul nahinan songoni manang supat man manalu nahinan Tuhan di bata jahuba manami tungho mali Tuhan na mga puli keluargai pos marohanami akup ni akan nalungon sa lehonomu makasilas ni roha tunasida tujulan narion tungho do ali Tuhan pangapul na terlubi saya paluas manasida ali Tuhan asa diingot pasahaton nguluna tuho jala mauliate madiho ali Tuhan nami maulo di paluas hodo pe hami noaing di lehon hoha usaha nguluan di hami sah roditikion say paluas mahami Tuhan mangulahon holong ni roham say paluas mahami di ngulun nami mangulahon hati goran mangulahon mangulahon asin ni roham asa anggia ditikina pajupang hami dohot Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus di surga hason angani ali Tuhan nami di bagasan tikion hubuh kami pesta puncak porseni remaja na poso na di Patupa di HKBP distrik 27 Borneo borhak doa le Tuhan utusan nami sian huriaon yanakon ni huriaon remaja doho na poso didongani akka di baruas ni huriam na borhat tu balik papan Tuhan di bata jahuba manami homa nama dongani nasida patulus mali Tuhan pestai hobar tulomoni roham jala molo mulak petu samarindaon akka utusan nami sian balik papan sadarion ramoti manasida le Tuhan di perdalanan taparhon akaragam ni permaraan padau kerusakan ni kendaraan sian naso panagamanna tuho mahu pangongo pami ale Tuhan asa sahak manasida tu bagas nasida pajupang doho keluarga nani haulongan nasida di bagasan hahi pason Tuhan di bata jahuba manami ruas ni huriam sadarion atik tungadong na marsahit noay ngali Tuhan napeak di rumah sakit manang di tonga-tonga ni bagas nasida be gabedang buwe marsaor dohot hami Aryanon di parminggon nami hubuak kami Tuhan le Tuhan diaka na marsahit lehon magugo di nasida jala pasu-pasu aka ubat na pinakena asa marhite-hite ubati dapotan hama malum ni sahit nasida marhite-hite asin roham Tuhan di bata jahuba manami satu kenai tangyonon nami ma barita nauli na pinasaha ni naposom Tuhan di bata jahuba pasu-pasu mana posomi lehom mahabisuhon
Leho magugo na siya banua gijang to naposom. Napatariason barita nauli di tonga-tonga nami di bagasan Arianon. Songoni manang hami saluhut na ali Tuhan ruas ni huriam na manangihon hatami. Paloas mahami Tuhan mangolu di bagasan hatami. Anggiak mamaparbuhi hatami di ngulu nami ali Tuhan. Asa dapotan nadinggan hami ali Tuhan sian adopam muda badiai. Tuhan di bata jahubam pasu-pasu mahami saluhut na. Pasu-pasu ma ya ruas mon sian mulai dak danak sah rodina magodang lumobi mana tua-tua nami ale Tuhan akan naung lansia ho mana madongani nasida ho mana masu-masu nasida lehon akka silas ni roha tu nasida ale Tuhan marhite-hite akka poparan nasida naung pinasupasum pinuji pinasangak mahwale Tuhan om matang yang nami asimaroham tangi homma pangiduan nami nah upasa tami di bagasan Kristus Yesus Tuhani amin. Sianias dot lasni rohata tapasaat mapiliat tasada A doh sada B uhut maret dehi tesen buke D nomor 1725 ya sada doh
meni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramuti ate-ate. Doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom. Oras madihita saluhuna. Uriani tu hata ni debata nagabe jamita di mingguta sadarion minggu paupatun dung Trinitatis dini masian buku ni pesalmen walau pulusia ayat 15 sahatu 10 walu ujahahon madihita tapeuti hutma hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami asini roha doho hasitongan patujolo ni buhim martua ma bangso nauboto olop-olop akan namar pangalaho di bagasan hati urun ni buhim ali jahuba sai marolop-olop donasida manipatari marhite-hite goharmu jala timbul donasida hinorhon ni hati goranmu ai hodo saudara ni hagugoon nasida jala hinorhon ni habang saun haba saun mido manuarang tadukna ima saha gitu dihita saluhu na amanginang hurian itu hatane debata di minggu tasadarion lahu patad dahon isedo Tuhan nata hapur siai hobar tuturpuk jamita napinatol has ni parpesal meni siapakah Tuhan itu bagaimanakah hakikatnya dan sifatnya ia debata nata tadai yang manginang ima debatana marojahan di hati goran dohot uhum jala debatana gok asini roha do ibana dohot hasitongan Allah yang bertumpu pada keadilan dan hukum dan Allah yang penuh kasih setia amanginang moloma sama ketimpangan uhum masama akan apa peol-peol uhum sayolo mamar suara kazolmai madok hukum tumpul ke atas tetapi tajam ke bawah ranga jojo tabigi jalanga jojo jol mamas suara honi ketika ada terjadi ketimpangan hukum ya padohanom manggombarhon keadaan hukum nasomardala di hasitongan isarana rupani alaimana sitiop atuk-atuk anggo mangatuhi donganna neguguguguan alai tiba mana marsala barang marlaku rupani alai mana sitio ordong-ordong basoina mahiba na mangordongi jolma tetapi ketika dia jatuh pada kesalahan sairana somar laku ido bahen dido nadeba hukum yang tumpul ke atas tetapi tajam ke bawah alayanggo debatana tatadaya manginang adul marasing do tutu songon namasa di Portibion tigordo yang go tuhatai dang meoleol yang go uhumma jala udud ni didok musai diturpuhon gok asini roha do ibana Tuhan yang penuh dengan kasih dan setia mengasihi
Ommanahina tidakon ni si Etan, anak ni si Esra. Na dibereng na sida do, masay dingulu ni Raja David. Songo judul ni turpuk taon di ayat sadai. Amang inang sitong jalati gordo yang go uhum ne debata tu Raja David. Adil do tu hattai. Lahu manguhumi Raja David. Dang ala dipilih debata rupani tes. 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 Odo nama beni balugam-lugamon. Perdana dewe marzami tangga sono. Dihita saluhu na amanginang Raja David memang raja na terkenal doa. Raja na pinili ni debata marhite imam. Dia ini terkenal dengan strategi kepemimpinannya mangalo akka musuh ni Israel, terlebih halak Filistin. Alai tumpe sahala raja na pinili ni debata. Dang rupani gabe mutul yang guuhum tuibana. Bukan berarti alai mana rupani raja alai dang marlaku akka uhum dang marlaku aturan ni Tuhan ketika bersalah sahera mutul rupani. Tidak begitu. Anggo yadopan itu hatai ganuk akan amar salah, tetak do marsalah akan amar dosa, dosa tetaplah dosa. Rata buto do hado saun ni Raja David. Ia na dibunuh nasida
si Uria gabe mon umpan peluru mate masih Uria alai alanga jumulai mana lomo rohana tu inat tani si Uria ini masih Betseba. Dia ingin memiliki istri orang lain sampai berencana membunuh Uria. Gabe colmana. Alai disi matarida amanginang keadilan Tuhan. Uhum ni debata marlaku dotong tu si David. Songon napi namasa tuak kana asing tanpa terkecuali. Dang masa dituhatai yang manginang si Ida Buhi. Anggutu sarru pani gok pasu-pasui ala yang gutuson hiraminin daw. Anggutu sandra ngagudang pasu-pasu bui Ida usian ubianna belga sabelgani hudun. Ala yang gutuson ala kurus kerempeng gong ba tusom maso pasu-pasu ni Tuhani. Dang masa sehidap. Dang masa dituhat taya manginang sungun nanido na tebang pilih. Bagi siapapun yang melakukan dosa, tetaplah dosa. Manang ise betahui. Bahkan seorang raja, bahkan padita, bahkan situa. Tetak doa dong. Alurna di hadapan Tuhan hukum seadil-adilnya. Jalamar hitom maamanginang tatadda matuhattai yaitu sitong habe yang uhum. Amanginang di uhum debatama yang go Raja David alani dosana. Danggabe sahera na tutup mata tuhattai mangida iman. Dang hohom Tuhani mangida hadusaun nai. Ala dibering mardosa si David Roma Tuhani makatai tu panurirang Natan paingo nian. Maka Nabi Natan mengingatkan dia atas segala dosa dan perbuatannya. Memang mengaku salah tu si David. Dia kuhon ibana masalanai, dia ngukon nasidama naniulanai, dia dopan ni Tuhani. Jala disima hapete ida marlaku uhum ni debata. Alania manginang gawe renungan na arga mahon dihita. Bahwa hukum Tuhan berlaku kepada siapapun tanpa terkecuali. Dang alani hitan waing sebagai anak-anak Tuhan, anak-anak ni debata hita, gawe lomo-lomo tamangula kaulau, gawe taula akasulota seenak perutnya saja. Mana ada begitu? Yang bersalah tetaplah bersalah. Yang berdosa tetap dohononi dosa. Di arung marupani sahala ruas maddo amang ima tabona dewe halak Kristen. Ganu mardosa badisesa. Adung go panusaon panesaan di desa dosa. Ganu mardosa disesa. Ganu mardosa di sesa marhite akka ulaun na badia mardosa julmai sesa mardosa julmai sesa jehuro marupani tabuwate inang sahera na mangan mulu mali mangan. Apakah sesimpel itu meminta pengampunan dosa kepada Tuhan? Ayo makana adong atong julmau ba hayado bagi hamura tangiang nyaka na jujuk tabigi di partangyangan manangi dia mai. Ampunilah dosa kami ya Tuhan.
disengaja maupun tidak disengaja. Tabayak ko marupani dia maparrohotai disengaja mengulah dosa. Atung ditutup-tutupi manian. Contoh na kan, somal na kaparisak majohudok. Terbuat tahu lay mancis muin na terambil anggoy kadang disengaja. Oh nadong songonitan yang meminta pengampunan dosa, tetapi dosa yang disengaja. Alaitung pesongoni amang inang om manekot tapio. Naradido Tuhani manesa dosata. Molo radenang hita manulsuli hadu sautai bau baroha. Aido makana didok di Jesaya sada ayat 10 alu jala jojot donangon gabetang yang manuputi dosa tungsura rarado samuna songon abit bunga dada botardo bahenok kumuse songon ita nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse yedeta nakaningane ima buku de 160 pitu dijakut Yesus do pardosa narade manul soli hadusonda ima asini rohani de bata manginang kasih pengampunan Tuhan itu tak terhingga alayang gohita jol mau nate saya dungko nasorade manesa akadosa ni dungan alay unak ko majo manesa ni dosa ni dongan harumat jalang pe oloro dang yengkos au heado takkas huwereng mula marminggu bajongjong mahami akkasitu esi Roma ruasi i jalang parjolo na baduahod di jalang na botoluhod di bolus napau-patut di jalang muse molo berpikir positif ba hirana sodapo ma bohado noaing nahurang belga do noaing nyon nasui bereng ko noaing naroha ima sisi positif na alai sisi negatif na tung pra naung dendam berkara do harwa HP baru minggu tau baru eka tau baru aka nama sisa dosa. Ada juga yang begitu. Unakon manesa dosa ni dongan. Majalang pe dangul. Ima sudah na namar hurie. Apalagi so kita halak bata. Alayang go tuhatai amanginang. Gok do asini rohana. Tuhan pengasih, bukan hanya pengasih, tetapi setia mengasihi. Alai akkanaulo manul soli hadusauna rade haluau di bagasan muluna rade manul soli hadusauna bauba rohana alai jojo hita rupani madabu tu hajol mau madabu hita amanginang dalam kedagingan kita ini neng hudul memana tusan alai bereng alu-alu nai lapanggo peniat disan disosopit toy may palapalay mana sopiti aso nang pajupang karena tidak mau manesa dosa ni dongan hobar tuturpuk tau na manginang satia jala holong do rohani di bata tu Raja David sekalipun dia bersalah bukti hasatiaon ni tuhatai tu Raja David doho akka tu pinoparna boy menung tabuka di 2 Samuel pitu ayat 12 1 marpadat Tuhani padan ni pasu-pasu alay doho dotong padan uhun didok songonon bujahau di hita
Ia dung jupang tikim mate marpungu maho tuak kau pum pati danguk kumapino parmu di pudim naruar sian butuham tu ibana ma pahotokku harajaun ikon ibana pauli sada bagas di guarhu jalaahu pahoton habangsani harajaunna rodi saleling-lelingna ahu gabi amana jala ibana gabi anakku omma padan ni pasu-pasu tu Raja David doa kapinoparna alai uduk nai duduk tuhat tamasongonon molo tung mabahed dosa ibana lising-lising ni jolma pakyoku mangalisingi ibana. Jadi adil do tuhat tay akan namangulahon hasip tongan takas madidok auma debatam nang doho akapinopar alai didok muse molo mangulaho dosa ikol lising-lising manang satu ubik kira manginang gawe pangajarion nadinggan doon terlebih tahe tuakan atoras Tuhan saja Tuhan yang maha pengasih itu molo salah dilicing alerongku nadeba asa unang somal rupani molo nga salah akayanakku ni dinggam mapinayingon asuna pula dia pini kasus-kasus loeng molo tajah di berita anak-anak saja sudah berani membuli basap piadong guru pani dak danahi mungkin nasi teres manang naboha ujung-ujung ngabunuh diri korban pembulian dang salah amang inang molo dipatu pakka pisang-pisang si paingot haru tuhat tai ipatu pasongone alai tutu molo denggado kotakas dotong apresiasi ada apresiasi tetapi ada juga konsekuensi bagi yang tidak melakukan kebenaran. Songon napi namasan itu hatai tu Raja David. Manang dia amang inang naniulani Raja David dohot akapinoparnai jaloon nama tupal hanguluan hobartu naniulana. Inilah namanya yang keadilan Tuhan. Alanina neng odol honon ni turpukotu hita amang inang asadak kolan taringot holong ni Tuhani rangata butoy tetapi kita juga harus tahu kasih Tuhan itu setia mengasihi kita dakya rupani molo di hari Minggu saat tu hari Kamis disi adong tu holong ni Tuhani alayang gua hari Jumat dang adong songon nadeba molo hari Senin tu hari Kamis unang megang gua metau alayang gua tu hari Jumat sahat tu Minggu bui piat Tuhan jidang binoto songon dia parrohona songon namikil dunyan hala amangan toe hata homa nani dok me tetapi Tuhan itu setia mengasihi kita memang olodo amang inang olo do kecewa Tuhani mamerek kita olo do manginang mungkin terimas debata mangidahita alaniak ka pangalahotai olo do nang kecewa Tuhani tuang kecewa nang Tuhamu kecewa Tuhani mangidahita karena diberikan kepercayaan alairang bui rupani gabi hapusan alayang gutu hatai jujur doa manginang di paingot hita di bagasan holong jala satia maka holong hita omma parasingan na dohot tita jolma anggo hita ba horas jala gabi ma ala maul rupani maka holong apalagi molo ngasah tu dendam berkarat nina sakit hati
Pasti dodang adong be kamus radison taringot tu holo. Jangankan untuk mengasihi, holam mangida buhi ni alu-alunai, jijik kali aku melihat ekelnya itu ini mana rupanya, marcampur-campur mebadok. Alam mereng alu-alunai, adong gode bahalak, sehat, mamereng dungan na namar sahid. Alaboha, alu-alunai atong namar sahid. Adong godeba, adong dongan na iboto marsitaono, dia sa tabay ni mana rupanya. Ala alu-alunai. Begitu dendamnya tumbuh di dalam hatinya. Mungkin namang inang hiado kita mengalami yang namanya dicurangi, direhei, difitnah. Hiado rahamu mengalami dipado akka hata nasohata. Alai ingot ma adil do tuhattay. Hiado rahamu inang haci roham mamereng dongam me curhat maho haci tiar rohaku amangim rupani gajakian hian nai. Tetapi ingatlah Tuhan itu adil. Alai unang marupani hitaon sesomal mabahit Tuhani gabe pasobutagas. Adi gam manuaing yupa Tuhani hosanai inna rupani diperalat Tuhan hanya untuk memuaskan hatinya. Adong dojol manes songoni. Adi gam manuaing ate lagi. Pahatuk ju Tuhan ini mana rupanya. Mari kita renungkan, Tuhan itu adil. Tuhan itu benar dalam hukumnya. Jaluna pola tapasomal tabait Tuhani gabi pasobu tagasta. Lamu itangnya koko inang amang kadungami akan nama bain haci ni roham. Mungkin asa hatok patok mate. Ulu do lamu sehat. Lamu sehat. Dalam keadaan apapun Tuhan tetap setia. Dalam keadaan apapun Tuhan tetap mengasihi. Onma sifat ni Tuhattai. Idona di 2 Timotius 2 ayat 10. Sohapo sappe hita dakkapo sakkita tongdo haposan anggo ibana madok Tuhane aidang tarswada hossa dirina. Jika kita tidak setia dang setia hita amanginang, tetapi Tuhan tetap setia. Mengapa? Karena itulah jati diri Tuhan itu. Ima hakikat ni debata asalam takas panad dautai itu Tuhani bahwa Tuhan tetap setia mengasihi kita. Malani anggo debata dang tarsirang sian hata hati koran dohot asini roha. Alangamenya tunoni di diri ni debata. Alo alani ba hita manuai bohado hita songon si huton Kristus asa tu si mahita mangarata-ratai ngulutau namanginang. Hidup kita biarlah terarah untuk menghidupi kebenaran, keadilan dan kesetiaan Tuhan. Asa unak kolad diede nakola diede manginang tadok adil, tadok sitong habe hola diede. Asa unak kola diede manginang tadok rupani setia, sehidup semati. Habe na jot
mate sahalat. Asa unak kulat di rupani nasi songoni. Biarlah kita hidup di dalam kebenaran Tuhan. Adong gopen waeng muse na jok tabege alani orang dalam nenna kan. Orang dalam so binoto orang dalamon. Na binoto bagian dalebo. Dan lebih condong kepada itu. Lahu mengelului orang dalam. Ima fenomena namasa di ngulutam. Alania manginang marsuara mahatani di bata. Tahanguluhon ma. Tara-taratai ma. Parnguluata. Songon nabinahen di Tuhani. Hidup dalam kebenaran, keadilan, dan penuh kasih setia. Amin martani yang mahita. Diajari hohami Tuhan sian hatam. Di patad dahun hodo tuhami. Jati diri ni debata. Sitong do uhumu. Jala gok asini roha doho. Tung pejot hami madebu. Tuaka hadosaon hasalaan. Ganuk akka naulu manul soli dosana. Jalana pauwa rohana. Rade donang hasesaan ni dosa. Dilehoko Tuhan. Mulai tema dihoali Tuhan. Sai pasu-pasu ma hatami dingulu nami bohal ni partodion nami. Jehovah di bagasan Yesus Kristus di namarpung hami di bagas jorom di ari na pinarbadiamon. Rodo hami marsob batuho. Pasu-pasu ma hami saluhu na ganup ruas ni huriam HKBP Sentosaon. Maragabo akka pergumulan nami. Maragabura akka sitaonon. Maragam nang akka nahinirim ni rohanami. Ale Tuhan. Marhite tondim tondi perbadiai. Patorang roha dohu pikiran nami. Asatung rade rohanami. Mangulahon nahu bartulo moneroham. Disude gulmit ni ngulu namion. Pasu-pasu mali Tuhan nang akka ruas ni huriam. Didenggan di basam na pinasahatmu. Terlebih tahe di keluarga amang manurung inang lumbang gaul. Di basa-basa hoko da sadada dana tunasida. Gok asini roha maho Tuhan di keluarga nasida. Jala pargugui natorasna. Pagudang godakon. Da dana na pinalumehomo di keluarga ni nasida. Uwa kami tangyang nami turuas ni huriam namarlas ni roha alatabba umur 1 tahun lamar lipa gadda matutu akka pasu-pasu akka hahi pason gajang umur turuas ni huriam na berulang tahun asatung tarojar roha ni nasida namadok di bagasan hapur seonna hodo mual ni pasu-pasu. Martang yang dohami Tuhan tu keluarga namarhabo ni roha diari nong salpu ima keluarga si tompul borusi bolon nang dohot keluarga ima inang nyonya manalo buru tapu bolon. Apuli nasida Tuhan diaka si taonon na masa di parmulona asa margati matutu akka habo ni rohai
marhiti apul-apul na sumurung na siyako ro las ni roha. Atong ngali Tuhan sahat diho manang ngolo nami. Ramuti hami sa luhuna. Jumulurasi hami siyan hadosaon nami. Di bagasan Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari dehita huhut pasahaton bilata. Oh
Ale debata amanami na di banua ginjang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masian na nilehumi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua ginjang sai pinarbadia magoarmo sai Roma harajaonmo sai saut malomo ne roham di banua tungaon songon na di banua ginjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangang. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe.